Pakai, nachapa Letminhao apen nia pat na tuni kum 10 alhin chan gei, anu hin apa keima kahin, anaote ho jouse hin damna kanei uva, tuni school a pat hung jamdoh jong na Pakai, hiche Bisao phai mun a Pakai, nachapa Letminhao kum 10 alhinna nahin pui galkai, nahin kilhonpi, damna nahin pe jal in kakipah nangma kahin thangvah e Pakai. Galjam lou hilou Pathen, Sugnu Molhinchan khomun a aloi apai teho, khosung mite, houbung mite ho jouse toh Pathen, maicham kasim khom diu, birthday ka cake kakat diu, nehkhom donkhomna nomtah kaman khom diu hi Pathen. O Pathen, hijongle Pakai, mi jouse nangman apha dinga nahon, nagon le gal hijongle Pathen nangman neikou nau jong hintin Pathen, tuni nikho jong Pakai, Sugnu Molhinchan haosapi kanu Linu Pakai, ahinkho beini hijongle Pakai, adam changse kadam uva nachapa Letminhao Pathen, O Pakai, adam thei ding le Pathen, ahinsot ding le vang anei thei dinga, apa keima jong Pathen damna kanei a, taopi thei dinga damna kanei jeh in vangpha kisan nangma kahin thangvah a, nu le pa seingai, nu le pa ja le houbung sung, khosung, nam sunga, gam sunga min manchah thei khangdong pha hung hin thei dingin nachapa Letminhao phattheiboh a, damsot hinsotna pea, nalungdei bou nakipana banga tahsa lhagao a khantou machan ahin thei ding phattheiboh a, tukum sanga hoi le phaja, tukum in Christ birthday teho Pathen lolhing tah mang thei ding Pathen, khovei teng le Pathen lolhing tah le kipah nom tah birthday teho lolhing tah mi tamtah kaman khom thei diuvin, ama hinkho damna napea, anu apa te, aunau te, insung mite ho, anaote achangse kabonchauva, O Pathen, khovei le tukum sanga hoi le phaja neiman khomsah diuvin nacha kahung taovin Pathen, O Pakai. Tua jong Pathen mailam a school kai dinga hetna chihna damtheina pea, tahsa lam lhagao lam a nu le pa seingai, nu le pa ja le Pakai, O Pathen, mi hetthei khat ahi theina chapa hi phattheiboh a, hinsot damsotna pea, anu apa anaote ho jouse kahinkho uva Pathen nangman damna neipeh uva, kangaito kagel sang uva lou damtheina neipeh diuvin nacha kahung taovin. Tuni Pathen nachapa Letminhao kum 10 lhinna nangman nahin chan kipa thu seia, O Pathen, khovei jong mailam a Pathen damsot damtheina pea, lolhing le kipah tah kasim khom thei uvin, kamailam uva nangman phatthei damtheina neipeh diuvin nacha kahung taovin. Nachapa Letminhao Pathen, tuchan geiya dama nahin peh kipa thu maicham keiman Pathen, thi ni hijongle Pakai, Christ ahilou le Pathen lhadam lhah ni, som lhah ni jeh in Pathen, hiche maicham cha nachapa birthday jong kamang thei tapouvin hijongle keiman Pathen nangma tahsan tah langa kingai pumin, O Pathen, amut kon le Pathen nengkhom um jing lai hin Pathen keiman nangman nathilbol theina panpina kahin thumpina hin apa in Pathen, mihem kija kasei khelna ngaidam, kasei khauh neisanpeh dingin, Hingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Amen.